Musiku la lero tikhala tikuwunikira makamaka kuti kodi ndi chifukwa chani pali zipembedzo zochuluka pa dziko lonse lapansi, nanga zipembedzo izizi zimasiyana motani? Kodi zidzakhala zotheka kuti zipembedzo zonsezi zizabwere pamodzi? Langa zina ndi Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Pa dziko lapansi pali zipembedzo zochuluka kwambiri, ndipo musiku la lero tikufuna tione mitundu ya zipembedzo kapena kuti kapembedzedwe. Zipembedzo zambirimbiri zilipo kusatira yankho limodzi lofunikira kwambiri limene limafunsidwa lokhuza chilengedwe komanso moyo. Chifukwa chake ambiri amasamala kwambiri za izi. Funso loyamba ndi lakuti, kodi pali Mulungu? Ngati yankholo ndi eya, kodi milungu ilipo ingati? Ena sakhulupirira kuti pali Mulungu kapena kuti china chilichonse chokhuza uzimu. Anthu awa amatchulidwa kuti ma atheist. Ma atheist sikuti sakhulupirira konse kuti kuli Mulungu ayi, koma kuti amasowa umboni ngakhale umodzi oti akhulupirire kuti kuli Mulungu. Ma atheist ambiri sakhulupirira kuti kuli mphamvu ya china chilichonse chimene chinalenga kapena kuti kupanga dziko lino kapena kuti imalamulira china chilichonse kupatula zinthu zimene tili nazo pa dziko libasi. Koma pali chipembedzo china chimene sichimakhulupirira kuti kuli Mulungu, koma amakhulupirira kuti pali mphamvu zina mlengalenga zimene ndi zodabwitsa ndithu. Awa ndi Mabuddha. Amakhulupirira kuti pali mzimu wina wake mlengalenga. Mzimu umenewu umafuna kuti munthu uzizilesa. Ichi ndi chifukwa chake Buddhism imaphunzitsa kuti Buddha sanali mulungu iyenso, ndipo Buddhayo sanawuzepo anthu kapena kuphunzitsapo za mulungu wina aliyense ayi, koma Buddha anaphunzitsapo za pilisi lofiira komanso pilisi la blue. Pilisi la red kuyimirira nsauso komanso mazunzo a dziko lino lapansi, pamene pilisi la blue limatanthauza mtendere kapena kuti ufulu umene munthu ukhonza kuwupeza. Chiyambi cha mazunzo amenewa pali zilakolako zimene zimapangisa zinthu zonse kuti munthu ugwe m'mavuto, ndipo izi ndi zina mwa ziphunzitso za Buddha. Chiphunzitso choyamba chimayankhula kuti moyo ndi obowa. Chiphunzitso chachiwiri chimayankhula kuti moyo ndi obowa chifukwa umafuna zinthu. Namba 3, ngati ungasiye kukonda zinthu moyo siungabowe. Ndipo chiphunzitso namba 4, pali njira yokuti usamafunire zinthu. The more ukufuna zinthu ndi more umakhala disappointed chifukwa chakuti chinthu chija siumachipeza. Taganizirani ino, mkazi amene mwakhala mukumufuna uja mukamufunsira akakukanani umakhala ukhumudwa mwinanso kuposera kale. Mmene umakhala ukuifunira ndalama, at the end ndalama ija usayipeze, umakhala munthu oboweka mpaka nakale. Pali zinthu monga chigololo, ndalama, zakudya komanso mphamvu zimene tikuyenereka kukhala anthu ozilesa pa zinthu zimenezi kuti mzimu yathu ukhale pa ufulu. Iwowa a Buddha amakhulupirira kuti moyo ndi saiko imene kuchosa zilakolako ndiye kuti ukhala wazimasula ku zonse ndi kukwanirisa Nirvana imene ndi mdaliso weniweni wa uzimu. Funso lathu lalikulu musiku la lero, ngati mukulikumbukirabe, ndi funso limene tikufunsa kuti kodi kuli Mulungu? Ena mu mtundamo taona kuti ayi sakhulupirira Mulungu, koma alipo ena amakhulupirira yambiri. Pali Mahindu komanso pali ma pagan. Kusiyana kwawo kwa ma Hindu komanso kusiyana kwa ma pagan ndipo kuti iwowa ma Hindu amakhulupirira kuti munthu ukamwalira umabadwanso ngati munthu wina olo chinthu china, pamene mapegani sakhulupirira izi, ndipo m'malo mwake amakhulupirira milungu yambirimbiri imene imayendesa chilengedwe, monga mulungu wa dzuwa amene dzina lake ndi Apollo, mulungu wa mwedzi amene dzina lake ndi Artemis, mulungu wa mitambo kapena kuti mlengalenga amene dzina lake ndi Zeus, Mulungu wa nyanja amene dzina lake ndi Poseidon, ndipo mulungu woona za nthaka amene dzina lake ndi Demeter. Munthu kuti uchite bwino mudera lina lake ndiye kuti ukuyeneka kuti ukondwerese mulungu wa dera limenelo. Komanso ndi chinthu chofunikira kudziwa kuti zikhalidwe zosiyanasiyana pakati pa anthu amenewa achipegani ali ndi milungu yosiyanasiyana ya zinthu zofanana zomwezo. Milungu ya paganism ili ngati munthu poyerekeza ndi zipembedzo zina. Poyerekeza ndi munthu, milungu iyi yachipegani imakhala ngati munthu, komano amakhala wamphamvu kwambiri poyerekeza ndi munthu wanomo ngati ino ndi ine. Koma onsewa sikuti ali ndi mphamvu kwenikweni ayi. Milungu yonseyi komanso anthu ake sikuti ali ndi mphamvu kwenikweni. Milungu yachipegani imakhonza kuyambana komanso kumenyana, imakhonza kulezera, kugonana komanso kubereka ana, komanso imakhonza kupanga mistake. Pamene Mahindu ali ndi milungu yambirimbiri, ina mwa milungu yotchuka ndi ija monga Krishna, Shiva ndi ina yambiri. Komabe milungu yonseyi ili mugulu limodzi la milungu yamphamvu. Mahindu amakhulupirira kuti milungu yonse ili pamodzi ndipo imazindikiridwa mu zosiyanasiyana. Amakhulupirira kuti mulungu akhonza kukhala mu fomu ya chinthu china chilichonse, mulungu akhonza kukhala ngati chinthu china chilichonse, ndi chifukwa chake iwowo saonapo vuto kulambira mafano, chifukwa mulungu akhonza kuzionesera mu mphamvu ya thupi lina lililonse. Mahindu sakhulupirira pokhala ndi malamulo kuti aziwasatira ayi, koma kuti amasankha okha aliyense potengera ndi zimene waonera, popeza kuti amakhulupirira kuti mulungu akhonza kulandiridwa mosiyana ndi wina. Mahindu amakhulupiriranso kuti chilungamo cha zinthu kapena kuti reality ndi cycle, chifukwa amakhulupirira kama zija zimene amayankhula kuti uchitiridwe zabwino ndiye kuti ukuyeneka uchite zabwino. Komanso amakhulupirira kuti munthu ukafa ndiye kuti umakabadwanso mu thupi lina kapena kulowa mu thupi lina. Komanso amakhulupirira kuti pali masitepe ena m'moyo amene ngati wamwalira usanali ochita bwino kapena kuti siunachite bwino m'moyo, ndiye kuti ukamazabadwanso umazabadwa mu nyama. Koma ngati ungazamwalirenso uli nyama amene sunachitenso zinthu zabwino, ukamazabadwanso umazabadwa monga chomera, seko yako imathera pamenepo. Chipembedzo china ndi chipembedzo cha Chisiki chimene chimakhulupirira kuti kuli mulungu mmodzi. Amakhulupiriranso kuti mulungu ndi osadziwika bwinobwino ndipo pali atsogoleri amene amatchedwa kuti maguru amene ndi oyenereka kutiphunzitsa mmene tingapembedzere milunguyi. Palinso chipembedzo china chimene chimatchedwa kuti deism kapena kuti ma deist. Anthu achi deist amakhulupirira mulungu koma sakhulupirira kuti mulungu amatengapo gawo mu zochitika za dziko. Iwowa ma deist amakhulupirira kuti mulungu alipo pongotengera ndi mmene dziko lilili komanso pogwiritsa ntchito nzeru za umunthu. Iwowa amakhulupirira kuti potenga ndi nzeru za umunthu mulungu aliko, koma sakhulupirira mu mavumbuluso kapena zozizwa zina zilizonse zobwera chifukwa cha mulungu. Iwowa amati mulungu alipo koma sasamala. Iwowa amayerekeza ndi ngati mmene alili munthu amene anapanga watch. Anangopanga watch ndi kuisiya iziyenda mwa iwo wokha, pamene chikhulupiriro cha Abrahamu chimakhulupirira kuti mulungu alipo ndipo amasamala. Tiyeni tione funso lina limene limasiyanisa zikhulupiriro za zipembedzo zina. Kodi mulungu anakhalapo munthu kuzera mwa Yesu Khristu? Ngati ndi ayi, kodi Yesu ndi mpulumutsi? Judaism sakhulupirira zimenezo. Tiyeni tione pang'ono za Judaism. Ichi ndi chipembedzo chimene chimayima pa ubale wa mulungu ndi Ayuda, ndipo iwowa amakhulupirira kuti ndi mtundu osankhidwa wa mulungu, ndipo iwowa amakhulupirira kuti ndi ntchito yawo kuthandiza anthu kuti azikhala mwangwiro. Iwowa amakhulupirira kuti kuzabwera Mesaya kapena kuti kuzabwera munthu amene azakhala superhero, amene azakhala dolo ngati Superman kapena ngati ma Avengers, wina aliyense ngati Captain America, tingoyerekeza mwachisanzo. Ndipo munthu uyu azakhala wachiyuda ochokera ku Yuda amene azabwera ndi kuzakonza dziko lonse kuti likhale bwino. Chifukwa chimene iwowa sakhulupirira Yesu ndi chakuti dziko silinakonzekebe mpaka napanopa, komano amakhulupirira kuti ndi ntchito yawo yokonzanso dziko kuti mpulumutsi akamazabwera azapeze iwowo ayambapo. Chisilamu chimakhulupirira kuti Yesu anali mpulumutsi koma osati Mulungu. Asilamu amakhulupirira kuti Yesu anali mmodzi mwa aneneri ngati mmene alili Moses komanso Muhammadi. Iwowa amakhulupirira kuti Yesu anali mmodzi mwa aneneri a Chisilamu chifukwa Mulungu anapereka mavumbulutso osiyana, monga Moses anampasa Torah ndipo Yesu anampasa Gospel. Koma mabuku amene tatchulawa anapangidwa corrupt, munachosedwa mawu ena ndipo mawu ena, masentesi ena anasinthidwa kuti akhale okomera mbali ina. Choncho Mulungu anapereka Quran kuzera kwa Prophet Muhammad. Iwowa amaona kuti Chisilamu chikukwanirisa Judaism komanso Chikhirisitu. Amakhulupirira kuti Yesu anali mneneri ndipo ndi mneneri ofunikira kwambiri. Amakhulupirira kuti anali mpulumutsi olonjezedwayo komanso amakhulupirira kuti anabadwa mwa namwali popanda mphamvu ya mwamuna, koma sakhulupirira kuti anali Mulungu komanso sakhulupirira kuti anali mwana wa Mulungu. Iwowa sakhulupirira kuti Yesu anauka kwa akufa, samakhulupiriranso kuti Yesu anafa, koma kuti Mulungu anakonza kuti zizioneka motero. Asilamu amakhulupirira kuti Quran ndi buku lochokera kwa Mulungu ndipo linalembedwa ndi Mulungu, silinasinthidwepo ndipo ndi lamuyaya. Linasungidwa bwino kwambiri mosamaliridwa kuchokera mu nthawi imene linaperekedwa mpaka napanopa palibe wedi ina iliyonse imene inasinthidwapo poyerekeza ndi mabuku ena amene amakhala osiyana masentesi, komanso kuti limaphunzitsa mmene munthu ungaziperekere kwa Mulungu. Paja kuti Islam amatanthauza kuti to submit kapena kuti kuzipereka. Iwowa amakhulupirira kuti Mulungu azapereka mphoto kwa anthu onse amene achita zabwino komanso azalanga anthu onse amene akuchita zoyipa. Pali njira zokwana 5 zimene ndi zofunikira kwambiri mu Chisilamu. Njira zake ndi monga 1. Uvomereze kuti pali Mulungu mmodzi yekha amene ndi Mulungu basi. Number 2, uzipemphera kasanu pa siku. Number 3, uzipereka kwa osauka. Number 4, uzapite ku Mecca mu nthawi ina iliyonse ya moyo wako. Number 5, uzisala mu nthawi ya Ramadan. Chisilamu chimayima nji pakuti Mulungu ndi mmodzi yekha basi. Ndiye pali Chikhirisitu. Chikhirisitu chimakhulupirira kuti Mulungu anakhalapo munthu, ndipo Chikhirisitu ndi nkhani yokhuzana ndi Yesu Khristu. Yesu ndi munthu weniweni ngati mmene tilili inuyo ndi ine, komanso ndi Mulungu weniweni ngati mmene alili Atate Mulungu wakumwamba. Ndi chifukwa chake ali mmene alili munthu weniweni ndi Mulungu weniweni. Iyeyu ndiye khayo amene angalumikizise munthu ndi Mulungu, popeza kuti Mulungu ali perfect, almighty komanso ali eternal, kapena kuti Mulungu ndi osachimwa, waulemerero komanso azakhalapo wa nthawi zonse. Pamene posiyana ndi ife anthu, ife anthu ndi anthu ochimwa, anthu ofoka, anthu amene tinazaza ndi chinyengo. Koma mchikondi cha Mulungu, Mulungu anakhala pakati pathu monga munthu, nafera zochimwa zathu, anauka kwa akufa ndipo azaukisa ena tonse tsiku lina. Mosiyana ndi zipembedzo zina, Chikhirisitu sichifunika kuti ukhale wabwino kwa Mulungu kuti ukhale pafupi ndi Mulungu ayi, chifukwa izi Mulungu anazichita kale yekha potifera pa mtanda. Choncho Tikungofunika kuti tikhale olumikizana ndi Yesu Khristu ndipo tizalowa mu ulemerero wa Mulungu. Koma funso ndi lakuti motani? Kwa omwe ali ndi chikhulupiriro ndi Mzimu Woyera ndi amene angalumikizane ndi Yesu Khristu. Ichi ndi chifukwa chake Mzimu Woyera ndi Mzimu wa Yesu Khristu ndi Mzimu wa Mulungu Atate. Zinthu zitatu izi zimalumikizana zonse, ndipo Chikhristu chimakhulupirira kuti pali Mulungu mmodzi, ndipo izi zinalankhulidwa mu Baibulo. Spoilers alert! Yesu anawina kumapeto a zonse pogonjetsa imfa, powuka kwa akufa, ndipo anakhala wamoyo. Azabweranso kuzausa onse akufa mwa Ambuye, ndipo onse pamodzi ndi olungama amoyo azakhala akutengedwa kupita kumwamba, ndipo azabweranso kuzawononga dziko limene mwazaza uchimo, lizakhala likukonzedwa nkukhala langwiro. Ndipo monga momwe analumikizira munthu ndi Mulungu, Yesu azalumikiza dziko lapansi ndi dziko lakumwamba. Zipembedzo zonse zimaphunzitsa zosiyana. Ena amafuna kuti asanyoze zipembedzo zonse polankhula kuti zipembedzo zonse ndi zofanana, zimaphunzitsa zofanana. Koma kulankhula izi ndi zaboza komanso ndi kunyoza zipembedzo zonse, chifukwa chakuti chilungamo chake zipembedzo zonse zimaphunzitsa zosiyana. Chilungamo chidakali chakuti zipembedzo zonse zimabweretsa funso lalikulu limene aliyense amafunikira kuti aliganizire komanso aliyankhe payekha payekha. Funso lake ndilokhuzana ndi chilengedwe komanso munthu. Dzina langa ndine Sam Mavita. Ndikukhulupirira kuti iyi ndi imodzi mwa video yayitali imene takhala tikupanga. Ngati mwayionera videoyi kufikira kumapeto chotere, ndipemphe kuti ngati simunachite subscribe, chitani subscribe. Ndi chipembedzo chiti chimene mwachimva koyamba? Nanga ndi mfundo ziti zimene mukhoza kuchita add m'ma comments? Sam Mavita here. Chitani like video, ma videos ena awiri ali pa screen mukhoza kukaonera.